Iya, iya. Kasih ya. Tukangnya, Bu. Dah sepi belum? Iya. Pagi banyak sawah lewat.